долу улица Возрождения ю, Байсангуровский районехь йолуш, вай нацпроект «Безопасные качественные дороги» аьлла цу юкъахь бу хӀара. Общий вай кхушара дан лерина долу плановый некъаш около 70 километр ю ежегодно хьаяхьаш. Церах общий гӀалахьа на текущую дату 43 километр йина девлла, иза порядка около 60% объём вай полностью дахка лерина долу некъаш вахьадехкина девлла. Часть, касающаяся нацпроекта, вай аьлчи, вай 47 километр ю, 47 километрха 32 километр некъ вахьабиллина, тӀаккха кечдина ворхӀ улица бу вай, 7 километр цу юкъахь йолуш уьш, тӀаккха основанеш кечъеш жимма мо йолу. КхидӀа некъаш Дала мукъ лахь вай по срокам вай, по контракту. Деда, кхолла шу. Реза дуй шун шайн беш болчу балан? Иштта. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа иштта массо а улицашкахь хӀора шара 70, 80 километр охьадоьхкича дораш. Оьшучу нахана белхаш беш массо а агӀор дохкуш ду. Балуш болу дика болу ша бег вай къоман бе аьлла ният долуш ду. Вай хӀинццалц ца гина хӀума ду хӀара. Корта дика хуьлий, тӀаьхье дика хуьлу Дала мукъ лахь. Корта дика бу вай. Дала мукъ лахь. Дала латта бойла. Тадалар бен духуш дац Дала мукъ лахь. Иза Ӏамал дика хуьлу яра суна, вай массо а деш долу улица асфальт мел йохкучохь полный коммуникаци ветхина шайга кхуьйцуш ю вай, полиэтилен вай церах хьалаьцчи вай водопроводный линеш порядка 50 километр уже хийцина вай. ТӀаккха йисина ерш объёмаш хӀора дийнахь болх беш дӀахьуш ду, хӀинца хӀокху улицехь водопровод хийцина ю. ТӀаккха никъ болчу меттехь и бухахь хилла водопроводаш вай дӀаяьссина на зелёную зону йохуш ю. Цхьа порыв хилчи, цхьа аварийный ситуация хилчи, никъ дорожное полотно хьа ца дан, вай шайла коммуникацеш за дорожное полотно дӀа йохуш ю, тӀаккха иштта комплексно болх беш хьадолуш ду. ХӀара некъ хӀинццалц чӀогӀа вон бара тхан, оьрнаш дара кхузахь, машенахь дӀасаваха хала дара, бераш дӀасаелла хӀетте а. ХӀинца Дела реза хуьйла вай глава Рамзан Ахматовичана а догӀна. Дика гӀуллакх деш ву, вай некъаш тадеш а ду. Дела реза хуьйла цунна а, и табеш цунна декъа цо хӀиттинчарна а, дог диллина догӀна, дог цӀена догӀна. Воллуш ву и, вай накъостий ду-кх цунна Дала мукъ лахь. Я некъ болуш оха дакъа лаьцначунна массанна Дела реза хуьлда, вай паччахьна а, Рамзан Ахматовична а чӀогӀа гӀуллакх до цу нахана.